Welcome to the Leading Sight News. Council ahin penalitum takevang pot kachurosi pajer pranglo apen pini nalitum ben bangso press meet kepha nangkok alam theke lalo si kidamtang 2005 ba 2006 pensi la subang ke effect kuri loje Nilmore Kumar Tea State lapen Lahorian Tea State pu Nagaland border ong kachoi Nagaland border apen Karbi Anglong Assam kachoi not long 2006 pensi labangso longle matsi ahem phuma labangso tea state atheke tea garden labangso asa abagan longle alam ki lapen sa kachi bagan taso kachi thie pothak SMT srumti omphung dipi lapen tele kheje alang tum labangso asailong ahempu pini tok talatum patini tekte so problem apa taksi pini nilitum nalitum presmet nalitum pan sophala athike pipot ma bolodong te 2020 surini na inkoi labangso ningkan hot nilitum spicy asong pen chenglok kyong dung asong dak kep ni crazy ni asong bak do bon nilitum kachelang si nilitum chelang si labangso omphung tipi apa nilitum arjap pidun no so porhot athi pipon ma boludang te holo so nilitum ka thekong ke lalo inut karbipi amparta hemipi pomen pensi nilitum holso nitum ke thekan pagen nitum alang phanitum labangso along lega palong pidun ji phan nilitum cherap ton holo so bonda piniani nilitum isi ningduk ka theklong bang ke lalo pini kedamtang kedamtang apor hot dinosaur ingti joint secretary revenue in charge ke to hot alang le halo so lasang se claim pusipu je Nilmore Kumar Tea State lage pelik heje phan si ke thak pi lapen Lahorian Tea State abang ke omphung tipi phan si ke thak pi pusipu abang so main pen omphung tipi bang Karbenglong Thomas Council pen thang NUC avipin mas na melang ni thang jungjung pen dak kam cheklem bom lo tilitung ba thek long ateng tu tang te lapen halo suit nilitum laansi alang lipan inut hemipi karbipi pomen pen nitum alang lipan engine su si nilitum alang lipan kirapi pan nitum songkri si talalak dum chelang si rapa rabun lo halo su apor ke nilitum ga thek long bang ke alang lita longli longki wang ngji ke api lam lo alang kengkami sita labang su Nilmore Lahorian Tea State long alang ke wang jipan alang thanga tawata we asu si nilitum chetong bonta nilitum asong pen chenglo kyong dung asong ka charap na jok si alang kengkam ke dak chiorong lo lapen kam seme alang le dak cheklem long ason lo abang ki halo sut nilitum asong pen chenglo kyong dung ka charap dun na ajok pen bonta pini ani ga thek long bang ke Lahorian Tea State long SMT omphung TP bang dak klem bang ke kilometer hini bak do paso sedana RVR elong bak bang ke keng sang akai dum phan kaprek Halloween ben akai keng sang akai pan dak dim plong ke cha la pen thir kluk di poka hem building hem ke kim ola song sin tum thekam long la ke alang disi kondak ni pen bang akai pen bang se pi dak dim plong ke cha ka patha ka la ke ni tum ning tuk lo athe people ma bulutang holo su nilitum pan ke alang like mekri mekla por pudo nilitum ke alang lipan ke poster alang le photo bi tan se postering security alang lipan ke arrest ni bang alang konat pano daga bang nilitum chini stame dak bang ke alang ke Nilmore Kumar Tea State long ni se hem pu selam thang chi pu bom se alang lipan ke long le ki pini ke aphilam lo la akeng pak tang chi bilong le pini tum song bang ke jong dung ba pung tung ke tam tangani apor hota nilitum ke protest to alang lipan ke poster anda kuri pilo lalo lapen ethene dak niligane igang tungela case ke hai he ke aphilam longle ke lage council se bang typo sida me niltum ke thek long bang ke dak bang akhai phan ke cha so pothak ma especially pini ela so topics men percent press meet ke nang ka so immediately action bang ke lake dovek ni lalo yo la bangke nilitum da mithang sai chekem nang ko pola pen nilitum authority ban asi kachuning ri mo pen thati by any means no hopens tame keche ke beso dak ke bang nilitum langnam lab loblotre alang litum bu po nit ke dak te bokhet puji konane puji sitame dak karbenglong gitu akeng sang asu atung ga keche so gale nilitum ga chini teng blote
konane pupen de bokhet pute Nagaland do po konane West Bengal pen po Bihar pen do po Rajasthan pen do po Noga district itum Assam te bokhet la ta kurja kai tum mane mine da ke bang do si la bang ke thare ve so tharli le pulo dang te la bang ke nitum bethanga sai nitum ka chisong ding tamil la bang ke nitum claim nang ko po la pen nitum pulo pini bangso chatai pen ali tumani tum pachini lo je la ke nitum tokjor pen Karbinglong Thomas Council CM pani tum la ke lo nitum pale dam ji la pen with proof la pen lang li matsi specific pini ke specific la so topic se tum press meet ki kahang posi la bangso ar rear 1 kilometer hini se long ham ki kim ti patha la bang ke eviction nei puni tum approve ta paklang ji la pen ki tum make nang thek long la pen nilu tum long asabut a witness ki do la so bostu bang ni tum bang ke paklang un po lang li phani tum pachini pola lo ya press mit mai pen chatai pen mangke la so ameters lang pen so problem lang pen action can di pan sialang li phani ma songoi pen chuni ri pan lo ampada ilitum mathame ilitum latum alang litum bangakhai tum iboyang sida ke do thiplo pulotang te latum men latum pan ke toy pan sung pikathil tum thiek pen tum lang aman te bokhet pen itum pjr pinikar benglong rat dom si tum thurpak si ti song bonta pini ko nat pene koson bol ni same labangso pjr ong same ala tum phale tum toy ne lasong si de tum thenglong do anchot kali pani si ke ehem dungo difu mat si tum kurja khai pen tum akorte aranga huki sonang no pak pen ke jor tum chethegong lalo lapen kedamtang 8 March Nagaland TV belong Karbinglong Naga Union pu sipo lang tum public general meeting polatum isi amal kibido partido albang so por usame latum pudo je Karbi tum long along leke nitung le dak kini juno dak do spokesperson tu sipo nila men insting that tapara kelang do te nili nangli man khan thek ji malong bo por pen so so da somne kaning je do je Karbi tum along leke nitung ke kisu kiun e se chelangi pomen sigamne Karbi tum tangka tangka chuha lapana parda admission over the summer tum ba berebet sonsria kisung pensi nitum ke tangka ka chuan pen tangka nitum has longle nanga sot pensi nitum ke dak bangke kidu polasunta inot naga Karbinglong Naga Unions potom labang so statement ki pido si nitum pu bangke isi pen isi dak border dong bangakai longle apotha dak nanga chara konat ne panda nangi dui phan ka borgi konane pensna mel tung bang poda ki do thipi phan lasong ki claim bori do lapi kewang jilanga por ili tumalang tumakai phan nitum lungu ne deji putinili tum kama thado so pana posi immediate labangke badunon lage longle kijor pen ke bangakai pan non tribal pan longle kijor banke ing pan begi le pen list ki pi le pen ajanon gift non ajanon ta la banke chak longle le pen tim klong chak le pisi pini bangso prangke mai pen ni tum hoi pen chuning rilo laloya pedalam mang lalo je alang li non puan ke kes ni ju jilang le alang li nili long le pu kachipu pensi kosonsi alang li ki je so ban ki wan u pen alang li long le ki pek ai ma labang si nili tum karju kang tung lo la sirimuti la ampun tipi phan bang lasi alang li la long le list ki pi bang ke council pen ta ka cherap ki du kok ma bang si nili tum marjing tum athe pipot ma pulutang te ili tum dak Karbinglong ke long le list le pg la pen ki georgi mate gift le pi bista la ke council pen NOC nang vek ji lasi le NOC avi pin pen tong alang li om phung tipi ke long le list ki piera loma mate council pen NOC ke chiman si list ki piloma la so labang so ala abang si ili tum arjung tung he lasi nona bang ke nili tum ki pui pa bang ke la am phung tipi along le puchot kale lo la border area long an kiche ke be aso ke do long an bang ke Karbinglong tun mas council tum pen isi chirok tok pen kai kis tami border area long wang pen mane la kiche aso tum konat pe sina ki lut long red ma border area long la bang mane la pu Nagaland border puchot kale lo border area an ili tum la Karbinglong border area an bang ke council pen bang kachilang kichari akinang so kali pulotang te kiwang chi langa por bang ili tum kisung thekti kalong sidoji tasi jase met pet nili tum pini la bang so press meet ki pha bang lage om phung tipi along le lo lasi la om phung tipi along le long la RBR e pamula ili tum korte SYC president sitame pulo la kilometer hini ada along bang ke prabjin pen mane council pen eviction claim nahi la bang ke lanchod chul bolan